Женева имҩаԥысуаз аиҿцәажәарақәа рҿы Аԥсны азы хадара злоу, аха иахьатәи аамҭазы анапы зҵаҩымкәа иаанхо, Қырҭтәыла Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи рганахьала амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра иадҳәалоу азҵаара иалацәажәан. Аиҿцәажәара иалахәыз Аԥсны еиԥш, егьырҭ атәылақәа рхаҭарнакцәагьы азыхиан ашәҟәы анапаҵаҩра, аха Қырҭтәыла аппозициа иахианы уи дырҩегьых изалмыршахеит. Ихадоу азҵаара иҳамоу акоуп. Уи иазызку абри Қырҭтәылеи Аԥсынтәылеи амч ахамырхәра азыҳәан аҩганктәи аиқәшаҳаҭра ҟаҳҵарц, аха, ишыжәдыруа еиԥш, даҽазнык Қырҭтәыла рпозициа иахҟьаны уи даҽазнык иаҳзаамҵеит уи аиқәшаҳаҭра. Аахыҵ Кавказ аҭышәантәалареи ашәарҭадареи рзы Женева имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рҿы иқәыргылан Аԥсны азы хадара злоу азҵаарақәа жәпакы. Аиҿцәажәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны аус руан ашәарҭадареи агуманитартә зҵаарақәеи рзы ҩ-гәыԥк. Актәи агәыԥ, уа ашәарҭадара иазку азҵаарақәа ҳалацәажәоит. Уи азҵаарақәа иазкуп Егры аҳәааҿы иҟоу аҭагылазаашьа, насгьы шьҭа шықәсык ҵхьеит, аха ҳзаҟәымҵит уигьы ацәажәара, абри Адхазориа иршьыз иус, уигьы ҳалацәажәон, Гал араион инхо ауаажәлар рҭагылазаашьагьы уигьы ҳалацәажәон. Аҩбатәи агруппаҿы уа ҳалацәажәон азҵаарақәа, гуманитартә зҵаарақәа иазку зегьы. Рашәарамза 30-21 рзы имҩаԥысуаз Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи, иара убас Урыстәылеи рхаҭарнакцәа аҳәамҭа ҟарҵеит агәҭынчымра шызцәырнаго аҵыхәтәантәи аамҭазы зыҽзырӷәӷәо НАТО-и Қырҭтәылеи реизыҟазаашьақәа. Қырҭтәыла имҩаԥнаго арратә рҽазыҟаҵарақәа ашәарҭара зцу акы акәны ишыҟоу. Даараӡа ҳареи Урыстәылеи, Аахыҵ Уԥстәылеи рделегациа убас иаҳәеит, абри Қырҭтәылеи НАТО реизыҟазаашьа иахьа иҟоу, уигьы даара ирацәаны аамҭа ҳалацәажәон. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҿы хазы азҿлымҳара аҭан ООН Ассамблеиа Хада аилатәараҿы Қырҭтәыла аполитикатә ҟазшьа аҭаны ҳазҭоу ашықәс рашәарамза 1 азы ицәырнагаз ахҵәацәа рзы арезолиуциа апроект. Уи инамадан Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәылеи русуратә гәыԥқәа еицыҟарҵеит аҳәамҭа, Женеватәи аиҿцәажәарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ахҵәацәа рызҵаара алацәажәара мап шацәыркуа. Избан акәзар, ари азҵаара Қырҭтәыла аамҭа-аамҭала Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла излахәым егьырҭ жәларбжьаратәи еиԥыларақәа рҿы иахьцәырнаго азы. Анаҩстәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс жьҭаарамза 10-и 11-и рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.